Na som namasaka krab thvai vangkum jumpu vichum bay nai ratana trai miên bà put bà thua nâng bà sang đai chê ratana đa lòng đam kupung pu nâng som chum ran pu ra put bà sát bà srei chân nơi khăn ông sẽ ảnh nê dương một sắc xa tệ tương tự nâng vichum con thua đai miên ka pho cha nâng vi sạch chân ni chân nơi khăn ông sẽ ảnh nê dương pho cha tệ tương tự nâng thua nè. ព្រះអង្គសម្ដែងបំពេញ89000ពាន់បឋមខណ្ឌពពុទ្ធោពពុស័តដែលប្រណិបត្តិតាមនោះគ្រប់ធម្មខណ្ឌ89000ពាន់ទើបបានសម្រេចព្រះនិព្វានឬមួយមិនបានគ្រប់ទាំងអស់ក៏បានសម្រេចព្រះនិព្វានដែរហ្នឹងហើយចុះហេតុដូចតែចាំសម្ដែងច្រើនម្ល៉េះសម្ដែងតែមួយទៅបានហើយណាហ្នឹងហើយ ដល់ព្រះនិព្វានដូចគ្នាអញ្ចឹងគេអត់សឹកហេតុដូចមិនដឹងវិសាជនីប្រធัวទាំងនេះមិនចាំបាច់គ្រប់ខន្តីខន្នាក៏បានសម្រេចព្រះនិព្វានដែរតាមនិស័យវាសនារបស់សត្វអញ្ចឹងបើនិយាយទៅថាដើម្បីឲ្យធัวកាន់ច្រើននឹងដើម្បីអីដើម្បីទៅតាមអព្យាស្រ័យរបស់សត្វលោក អញ្ចឹងបំពេញ9000សំលមមទៅតាមអព្យាស្រ័យតែអាចសម្រេចបានប៉ុន្តែញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសំបីទេព្រះអង្គសម្ដែងធัวច្រើនប៉ុណ្ណឹងក៏សត្វលោកហ្នឹងគឺនៅតែកលែងខ្លះគឺអត់យល់ទៀតណាអត់យល់មួយទៀតគឺអ្នកដែលពញ្ញុលធัวអ្នកដែលប្រកាសធัวហ្នឹងមិនបានយកធัว ព្រះអង្គទៅតាមឧបនិស្ស័យសត្វក៏មានដែរប៉ុន្តែធัวគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ការដោះស្រាយនៅបញ្ហាអញ្ចឹងនៅក្នុងបច្ឆាបន្តថាបើណាបើមិនចាំបាច់គ្រប់ទីហេតុអ្វីក៏ព្រះអង្គសម្ដែងមកច្រើនម្ល៉េះហ្នឹងហ្នឹងបើមួយសម្រេចដូចគ្នាហ្នឹងចាំសម្ដែងច្រើនតែអីអញ្ចឹងវិស័យជានីថាបានជាសម្ដែងច្រើនដល់ម្ល៉េះព្រោះត្រង់ និយមតាមចរិតរបស់សត្វប្រៀបដូចជាគ្រូពេទ្យណាតោងមានថ្នាំច្រើនមុខព្រោះរោគច្រើនបែបច្រើនយ៉ាងខ្លះរោគក្តីខ្លះរោគត្រជាក់ក្តៅអានេះក្តៅរោគក្តៅខ្លះរោគត្រជាក់ថ្នាំខុសគ្នាបើថ្នាំតែមួយមុខធ្វើមិនដាច់នឹងដាក់រោគទាំងនោះឲ្យបានជាសះស្បើយ យ៉ាងណាមិញព្រះពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងធัวក៏យ៉ាងនោះដែរគឺមានន័យសេចក្តីអញ្ចឹងប្រងប្រៀបដូចជាគ្រូពេទ្យហើយថ្នាំដូចជាប្រធัวនឹង អញ្ចឹងបច្ឆាមកថាកាលព្រះពុទ្ធកាលពីព្រះពុទ្ធទ្រង់គង់ថាវរមានឡើយសត្វបានស្ដាប់ធัวមួយគេថាបានសម្រេចមគ្គផលច្រើន ចុះឥឡូវនេះសត្វស្ដាប់ច្រើនគ្នាណាស់ដែរណាមិនដាច់ក៏មិនបានសម្រេចមគ្គផលតលតាអំពីអ្វីណាពីអ្វីតើអ្វីតើអំពីអ្វីវិសាជនីថាវិសាជនីឥឡូវនេះព្រោះនិស័យសត្វនៅតិចតួចស្ដួចស្ដើងណាស់ ទុកជាស្ដាប់ច្រើនដងក៏ដោយមិនអាចនឹងបានសម្រេចបានដែលប្រៀបដូចជាស្រូវបើមិនទាន់ដល់កំណត់កាលបើទុកជាយកទឹកទៅស្រោចដីទៅចាក់ក៏មិនបានប្រយោជន៍អ្វីអំពីនោះដែរណានេះនោះដែរយ៉ាងណាអ្នកស្ដាប់ធัว វិន័យវិលទ្ធោវិន័យនិស័យខ្ចីទៅនៅឡើយក៏ដូចនោះដែរបងប្អូនអ្នកស្ដាប់អ្នកស្ដាប់វាអត់ឧបនិស័យតិចណាញាតិទៅបីស្ដាប់យ៉ាងម៉េចក៏មិនទាន់ដូចយើងដាំស្វាយអញ្ចឹងទៅបីយើងខំដាក់ជីក៏ដោយខំថែក៏ដោយចាក់ទឹកមួយថ្ងៃ 10 ដងក៏ដោយក៏ស្វាយហ្នឹងមិនអាចផ្លែនៅពេលដែលយើងដាំបានកន្លះខែទេ
đặt đó bây giờ về lý giang nam anh và thua để cái tôi bây giờ sẽ đạp sẽ ra đây sẽ ra nắng có mình ai xâm rạch bản hay dương từ mưa rướng sắp tại khơi mà kia thả ai xâm rạch bì kia thả ai xâm rạch mà ông bì ấy thả mà ông bì ô bạn này sai kia xong dư hỏi nâng kì tư bì tư sẽ đạp ở trong cõi kì cọt ở trong cõi nâng mà ôi ôi dương sắc xa riêng sốt bàn tay à chỉ vượt rồi bỏ lô tương lai để lô sẽ đạp chết muốn muốn mình bán xâm rạch vậy nè để bộ bốn chẳng bọn tự bộ bán bộ mùi xa nam trả đăng còn đá dương sắc xa bột thập bộ bọt mà một hơi giả xong khai nhưng một xe nó cặp mà vậy nè chẳng cầm bởi sự nghiệp tâm năng đá chẳng bật cha bằng to là tiết bị đại hào thả thua thua sọt tài lõ rứ miên ở cọ đài nè chẳng vì sao trên nếp biển đại hào thả thua nít sọt tài lõ rộng bọc bật rộng bọc mên mên bờ ở cọ mần cho mọc thả thua thì chẳng bàn miền bị khá kỳ xưa thả ta bật thua nâng bật bật thua bật xong là nạ cạt môn đó nè thua nâng ta lãnh khá cạt môn khá cạt rồi khá bàn đại tam sạch đầy tới thả cạt đầm nạ khá nịa cả đậm nà cái này mà ông bị ấy tha vì muốn cái men hao tha thua thế về cho bầu cho bò đó là vì nợ rồi khơi miên đã bập bút nợ rồi khơi đậm nà cái này nên hao tha bập bút vì nên cứ thua cả nông cả nợ cho mỗi cái này đã nên khi chậm lại đã trầm tư bạn bây giờ chậm lại đậm bây ở vị như vậy tôi tạm thậm chí tha thua nó cả môn bập bút khá cõi bập bút khá mấy bạn thấy chăng đôi chút chiên xả mà bạt đấy nó tận bộ bút tận cát có miền nè thử xả mà thị có miền xả pram ấy môn bộ bút có miền cõi cả đơn tâm nào bộ bút nó cứ ở đây sẽ trả bùa này chẳng bàn tay sẽ đầy bất cứ cả nạn na để bộ bút tra đắng cả nạn nó cứ bật thua mồm bí ấy ta mồm bí bà bút nó rô khuyên bà thua để bà bút rô khuyên bà thua bàn hào thạp bút bà rô bà thua anh tân khuyên thế mình hào thạp bà bút thì nhưng bà thua nâng bà bút đầm ná khá nì đôi dễ phần này bình tù nâng bình lư chăng đầm ná khá nì hào thạp đầm ná khá nì để hào thạp phần này bình tù nâng cứ bình lư nâng ấy chăng đầm ná khá nì đôi dễ côn nâng bà đài câu nâng mà đái tâm ná khá nìa có bị câu mình toán cát mình mến cho một thầm mà đái thì nâng hãy mà đái nâng có câu nâng có đôi khá nìa chứng câu biết là câu nâng mà đái nâng tâm ná khá nìa cát câu bình ná cứ cho một thầm mà đái bình nâng giang nà mến bật thua bật bút trả đăng bình ná cứ bật thua cả nông cả nạn nâng nằm ná lạc nền nâng chương bằng to tự tiết dưỡng sạch vì sạch trên địa thà để bị hào thà thua nâng sắp tài lõ rứ có miến ở cỡ đại chẳng cứ bật thua nâng với chia sẻ phía vệ lõ thì chẳng nà ná để rõ khơi phía vệ lõ nâng thà bật bút nè về nhẹ chẳng hình mùi chiếc kỳ thà bơ bật thua mần miền thế bật bút rô mạch khơi chẳng phải dương sai đó, bật thua về miền hay bản thế nè, rô nước mình toàn toàn miền đã rô khơi, đôi chỉ trầy nơi khăn ông bảy chẳng, trầy về miền hay bản thế mình toàn miền đã rô khơi, nè chẳng đọc bên là na rô khơi, chỉ cho tha là nắng nè rô khơi đôi chỉ bút rô, trầy khơi một kỳ chẳng cả ta bút nè khơi khơi trầy bạn thấy trái miên mà hơi bạn thấy dịch đấy bất này sẽ phía vậy cho lại ở trong bất chỉ thua tay mà đón cứ cần nạ đá rồi khơi như ngày anh ấy cứ miên cả về nhẹ thì tiết là nhiệt nhóm cho là chẳng mấy cầm mình xua mà hơi cho lại thì tiết vì miên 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 chậm lại nó chả ăn chậm nói để dừng tới cho lại chẳng dừng mình to thì tiết bà rộng bỏ cỡ tiếng bồn màn mần mến cho một thả thổ tì hết đuổi hết ở với cậu bàn gì cậu miên mọc cậu miên
một non bị đỏ bạn đây là đi gì khó tính ở mô tha ạ cụ xa là thua bà và thua tôi chỉ rất thua xin xin đối chuyện đối chỉ đối chuyện này sẽ đã bà mình cho một thổ tế ta cho một vầy cái nhé cho vừa ở thua đấy hạt đừng mà đách ban vô đối chỉ ấy ni vô là nạ thua ạ có sao là chuyện là sật lụp hệ mầm bầy đuông tu sạ pi đuông mô hạ pi đuông này nè chẳng hết đôi mà đánh bán vô mà đã có lòng bầy đỏ đè nè đôi chìa ạ có sao là ca mà bọt sai sạ bầy chẳng bán này nè chẳng có hào ấy ghê nè hào ạ thua nâng ấy chẳng vì sạch chân đi mô thà bật mến tại miền chó mốc xinh khi đi mô có lòng bầy đỏ bàn tay rụp rụ máu hào thá ạ à thua tiếng ọ cứ ạ à thua nó cứ mà mèn thua hay thua nó cứ mà dương tệ thua tệ mà múc cứ sự phía vẹn lọ bằng tay đọc về ạ à thua cứ sự phía vẹn mình lọ vì cứ mình mèn thua nữa mình mèn lọ chứ mà dương chỉ thầm mèn lọ nè thằng ọ xong nội bụt đập hiệu sệt ta thầm mô ba bê tệ sắc cả tăng à, thầm mô ba bê tệ tục cả tăng nè bạn này thầm ấy thua nhang sát ao đan nơ sọ cơ tế à thua nhang sát ao đan nơ tụ cơ tế à tụ cơ tế chân sự phi vệ na đa nhang sát ao ban dịch đầy sọc sự phi vệ nút chmô tha thua chân sự phi vệ na đa nhang sát ao ban dịch đầy túc sự phê vẽ nước cho một thả thua chẳng đôi chỉ lụp hẹ đôi chỉ tu xạ đôi chỉ dương chân đàn cho mũi nẹ đất tây ấp nẹ đất tây khăn cho mũi nẹ đất tây nắng vì thua ở dương lùm bạ thua ở dương lùm bân thua ở dương đau ngốm nắng anh nắng cứ thả nâng ấy cứ thua nồng bằng để dương ở đằng thay cho nhom nẹ khăn nhom nẹ khăn bậc căn vô bạp nắng thua chỉ là bọc nhom bậc căn thà lụp hẹ nắng chỉ là bọc nhom lùng ngôn bằng nào vậy nhom lùng ngôn màu bị tham màu bị dương ắt còn là ban riêng chứ vì chỉ à pop tiếng để các tuần bổ bổ được sát na à pop tiếng phnai plư à pop tiếng tự chỉ plư à pop tiếng miên sập bỏ rồi nương à pop pop bực buồn này về ắt còn lắm bây giờ khi nhóm khăng khi nhóm sập khi nhóm chill chẳng bia sky yết thật thế nâng vì vô ạ cơ sở nâng thua chỉ là bọc nhóm ta tiền bởi thái dương bạc can ba bon chỉ là bọc nhóm mà nâng viêm ấy thế nè về thưa vợ chỉ phê vẽ dương về bản sọc phần tay về miền ạ ca bạc can mới tiết thái ba chỉ là bọc nhóm nè là ngon phần nào là ngon vô từ mình tiền nè nâng cứ thử mệnh bờ ạ vị trí nè như nhau chẳng bàn dừng trâu riêng trâu sắc trâu sắc xa nâng chẳng sạch sự phía vẹn ná đại nhang sạch ỏi miên sạch đầy túc sự phía vẹn nước cho một thá ạ à, thua nâng ạ à, thua chẳng dừng vì sạch trên đi tại mà vẹn tiết nâng mình chọc nâng sẽ dẫn ít bà mình mình thổ tì hết ở với cổ bà ông trung thẩm đá anh mộc thừa với cho ra đàn mà lẹ đuôi mình đách có mình thẩm đá anh để thừa mộc chân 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 ngọt chân cụi chân ngọt lá dương cát mô thì mình lúc hai cát thì chia tới hai dương chăm mệt vô chung ngư mô phòng đá đấy hẹn định đại dân dương chăm vô xa lập mới vô thì cát đó bà nè dương cầm lấy ta thua và bớt đỡ khả năng xa mạnh lẽ khả năng dương vì sạch cho nên ta âm bơ sạch cho đất đại dị sạch đại sạch bớt bớt thiên bồn mán hơi nhang sạch ở ban sạch đầy sốc cho một ta thua âm bơ tự chở đất đại sạch bớt bớt thiên bồn mán hơi nhang sạch ở ban sạch đầy túc cho một ta ạ thua bớt bớt ở đây ca đại trường sầm đại một tiếng pi chầm này chẳng ní cho một thả thô trông trăng ẩm bư báp cho một thả thô
Đôi chân nhiệt nhôm buồn bà sát bà mần miên khá máu dương mạch đăng thả xó. Bà dương miên bò xó mạch đăng thả khá máu. Nên ra là xâm đầy tầng bì nâng bắn vô một lần thay thả ní khá máu ở ní xó. Khá máu khá nhóm bắt chọn bàn ní xó khá nhóm chọn bàn. Xó khá nhóm bắt chọn bàn ní khá máu khá nhóm chọn bàn. Vô xó bà lạ xó vô khá máu bà lạ khá máu chẳng hết nè. Hồi bà khơi chẳng. Chẳng nó khá nông mê riêng ní dưỡng xóm chá lại tập bản này sát là nhiệt nhóm bụt bò sát bò xây thằng ớt. Nâng dương mơ sắc xa thả bơ bóng xâm đánh ta sạch chả rách muối cầm xâm đánh tự chả rách một phong ta ban rư mạnh bàn nâng dương chăm sạp to tiết này miền trầm lại sạp hay dân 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 bởi dương thư lán dương thư thì cỡ chả cốt sạch đám thôi dương cầm thư chả cốt xuê nhé dương dương bạc mạch cả chẳng cứ thả miền sạch đầy dạng ná dương chăm sạch xa mạnh to chẳng nâng khăn ông mê riêng bởi chào vì sạch dân dân con thô ní thăm mạng bị phía ní dương xôm chả lại tập bản này sản xôm cả đạp thoại bằng cung lý nâng chìm rán bồ lý